Əncir, fiq. Mulberry, tut. Coconut, kakos. Qaragilə, blueberry. Blueberry. Blueberry, qaragilə. Egg, yumurta. Hazel, fındıq. Hazel, fındıq. Hazel, fındıq. Goose, walnut. Goose, walnut. Goose, walnut. İçməli, çay. Tea, içməli, çay. Tea. Badam. Almond. Badam. Almond. Juice. Meyve şirəsi. Juice. Meyve şirəsi. Jam. Mürəbbə. Jam. Mürəbbə. Heyva, queens. Heyva, queens. Heyva, queens. Xurma, date. Xurma, date. Xurma, date. Date, xurma. Pistaşo, püstə. Pistaşo, püstə. Pistaşo, püstə. Tut, mulberry. Tut, mulberry. Fig, əncir.